Awe mainta nos ta bini hunto pa anuncia e opcion nobo cu nos ta ofrece den nos self-service kiosk pa bo por paga bo recibo di web tambe. Banda di e ya existente opcion pa paga bo recibo di Setar y recarga bo telefon prepago. E kiosk ta basta facil, loke bo mester ta bo recibo di web of di Setar, bo ta scan bo QR code y bo ta sigui e instruccionnan y bo por haci pago cu placa cash of tambe via bo debit card. E kiosknan ta obtenibel na nos teleshopnan na Palm Beach, na Teleshop Eroskinplein na Santa Cruz y na San Nicolas. Tambe kinanan na Cero Blanco na nos Connection Center y na e kiosk na Airport. Sí, esaki ta koperashon mirando ku ya Setar tin nan kiosknan kaba disponibel na tur nan teleshopnan. Anto nos a sera un akuerdo òf nos a yega na un sistema pa traha huntu ku nan pa nan inkorporá tambe nos sistema di pago den nan e kiosknan ku nan tin kaba instalá. Dus esaki ta un trámite ku a dura tòg un par di luna pa hasi tur e trabounan nesesario, pero al fin ku ta un di aprel nos a logra ku esaki bai live. Sí. Sigur e benefisionan ta grandi mirando ku una bes ku nan bin paga nan kuenta di Setar, di kuenta di telefon, di selular, Nan por hasi uso di e sistema di e kiosk pa paga e kuenta di awa mesora. Ke nan mester hasi dos buelta pa bai un otro kaminda pa paga e kuenta di awa ku ta hasi esei den una bes. Esei ta, ya, ta menos trafiko ta druk, dus ta mihó ku nan por hasi esaki den un biaha.